Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv coj nej mus saib peb ib tug nees es tshiab na, peb tseem nyuam qhuav tuaj nrhiav tau nws nyob rau ntawm lub zos no ne. Kuv mam li coj nej sawv daws mus noog nws hais tias nws lub npe hu li cas thiab lawv lub zos no yog hu li cas yom. Vim qhov tias peb nyuam qhuav tuaj deb deb tuaj nrhiav na, yav tas los pom nws nyob rau Facebook xwb ces hnub no peb caum qab tuaj nrhiav pom tus neeg tiag tiag lawm na. Nyob zoo tus muam. Thov txim, koj lub npe hu li cas ne? Ntab los? Cov ntab uas ya ya saum ntuj los? Ntab xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj los? Puas tau muaj tus hlub ne? Yog tias tsis tau no peb coj mus nrog peb ua movie puas tau ne yom? Yog kom tias peb kuj nyiam nyiam tas zog ces thiaj li caum tuaj hnub no tuaj pom lawm yom. Yog li ntawd yog tias tsis tau muaj tus hlub thiab no thov tso koj tus xov tooj rau no. Li ntawd tsaug ntau na. Ib tsoom niam txiv kwv tij nej sawv daws npaj tib tam saib peb caum caum peb qab thiab na, vim qhov tias hnub no peb tuaj nrhiav tau tus nees ej no lawm. Tom ntej no peb yuav coj nej mus thaij txog tus phaj ej hais tias peb nrhiav tau los ntawd thiab seb nws yuav zoo nraug li cas thiab nws ho puas phim peb tus nees ej no thiab yom. Yog li ntawd nej ho caum caum peb thiab thiaj li yuav pom peb tus nees ej zoo nkauj no na.